Anya laki din! Dayto iti para kada kayo, nanang. Anya ngay daytoy. Duster dayta. Awan pa ilimpyo pang balayo a makita. Puro abot-abot dagiti pang balayo abado. Anya laki din. Dayjay ka timayat ata presko. Nangruna kat nagpudot dito ayan tayo. Apay, saan nyo kayat ti agbado iti baro a duster? Kayat ko baro ko naman. Ngam saan mo't nga importante daytoy anak ko. Urno ngam kidi ati kwarta. Ay, syempre, agur urnungak mo't laeng nanang. Naira na laeng adakkel tinaglakwak ita. Iso ana panunot kayo nga ingatangan ka ni tatang. No kasta, adamat kinitatang mo. Ay, adaan nanang. Itad kuntumet, inton sumangpet. Daytoy mati para kada kayo, tatang. Anya man na ito yun, alagkas-kastusang. Anya lakit din. Agpada kayo lang kanina ng akaslasaan anaragsak no kasta nga dagatangag para kada kayo. Saan ba't nga iti kasta, anak ko? Ay naragragsak ko ba? No makita nga dan kaayat-ayat po. Manon titawan mo. Ngam awan pa'y nobyo. Aday ta kayo man ako nakon tatang. Anya nga ron ti maramidak nga no awan mo may lawan nga agaram. Apay nusikan ti agaram. Anya? Ay, nakababain mo tatang. Babae akong agaram akit din. Ato di tatamamok a babae ti nag-first move. Apay, awan kursunadam iti kalugaran tayo. Ay, pakpakawan mo tano siyak ti agaram. Inton agapa kami to, ang mga no isingir na lang nga siyak ti nagaram. Kitjay nga binlasing patipil siya pa. Jay saan aman nakiapa? Kundi ayatun na kanto, itinapudlo anak ko. Nugasat ko ti maadaan iti asawa, maadaan anak tatang. Ngam no saan, ay katanya kay nga rod. Tinapatag, adda kayo kaninana nga mga ayat kanyak. Aunagam, dumtang to ti panahon, amapukaw na kami, iti inam, iti na ito alubong. Kat agmay masakan to. Isong ano adda mailawan nga agarim kita. Isong batam kit dinatakos. Taag kasar kayon. 13 taon mo ni. Ay, Diyos. Saan aday ta ti pakaburiburan ti panunot yo tatang. Awatin nyo kit din dayto short pan kansando a ginatang ko. 7 a pares dayta. Ti bayad ti kamotem predo. Ay, agyaman nakalo rin. Imbaglaki din adda kang agat-gatang karagiti produkto me. Saan min akasapulan nga agbiyahe di ile. Iso nga gagat kayo latang agmula predo. Tagatangag dagiti mula yo. Papaya nga awan tila ako manalom a papaya. Ay padasat ti mapanagkita kadagiti mulak a papaya. Bareng adda na loom. Urayan ka nga rod sakbay nga agbiyahe ak. Isupay nga ibiyahe no ada na loom a papaya. Pangipanamay kadagitan na loom a papaya, manong Prido. Mapan ko ilako kin ni Loreng. Rason mo sa amot ti mapan naglakaw, ngam kinapudno na kursunadam ni Loreng, manong. Anya kurso na da sa umit. Asino ay matagkrasi di ka naglaan. Anya lahaki din. Uray na laad ata, big time. Sigurado nga do ti kwartana da jay. Takanayon nga biyahe nga aglako itinatay. Ayaw na niya. Balasang pa ni Loreng. Anya nga tanong padasam nga armain, manong. Sumaya ti biyag mo, no daya ti maasawam. Tadama ko na, business na. Ayaw na niya. Pulos mo nga minasaan ko ako kursunada. Uray na, basta sumaya ato ti biyag mo, manong. Saan nakas ita, kakaasi kang agtaltalon. Nakakutkutong ka. Numaasawam ni Loreng, saan kanton nga agtalon. Kadwa amto nga biyahe tinatayong manaw. Nyalaki day.
Taken ka, Loring. Ha? Ne, apay nga ikan na kiti sabong? Agaya taken ka, Loring. Katsapay la ko ma, tadanamnamaken ka. Ha? Agpaiso ka di day nga ibagbaga? Oo, Loring. Talagang agaya taken ka. Diyak namnamaan nga damat gayang mangayat kanyak. Ay, apay nga siyak ti kinayat mo. Kat nagadumat ti napipintas dita. Kat napintas ka mat, Loring. Napintas ti ba nagpuspusom? Kan nagagat ka ba? Panagkunak, agbagay tayo. Gaputag padataan nagagat. Excuse me. Pasensya kayo na. No makisampitaw ako, kada kayo. Ding-ding kami, hindi panagtungtungtung yung kahit. Panagkunak, naskang na makiasawa ka ni Loring. Kaya't ko ni Fredo, aparaking ka, tanagagit. Isuasaan mo na panunutin, sumpat mo, anak ko. Agkasar kayo kinsin. Ni tatang mat, nakababain mo tikas tangar aramidan nyo. Oh, hindi kita nakababayinan. Sana nakababayin, anak ko. Saan mo aparigatan ni Fredo? Tayo sunto mo lang, tayo pagtulungan na. Ang kasar kayo, ang lalaki din. Itatagasawa Fredo. Nasken nga rod atulungan nak iti negosyo ka. Ha? Kasano ka hindi pa nagtarong ka? Ay, saan kan nga agtalon? Ipatalon mo laangan ti talon mo. Takaddoan nak nga aggatang kan aglako itinatnateng kan prutas. Sige nga Roda. No isuti ko na. Amom ka diti agmaneho? Amo ka. Gumatangak nga rod iti lugan ta imanehom. Isuti usaran tang agbiyahe itinatnateng. Ada kwarta mo igatang mo. Awan mo pulos kwarta nga eh. Ay, ada urnong ko. Nga basit laang mata. Umanay matngatan nga igatang ta iti second hand alugan ta. Iso ang aron, Loring. Kat, kumusta kayo mo't ngay kini Fredo dito kaipatpatakder abalayaw? Ayos kami laang mat nanang. Nasingpot mo't laka din ni Fredo. Ay, nasingpat mat nanang. Ken siyak mat ti makakaamong agdesisyon. Di nak mabibiyangan. Wan mat amin ken kuana nga ibaga. Ay kat nasaya at nga ron ano kasta anak ko. Kung naklakit din no agbakbakit ka na balasang. Ni Fredo siguro tinaituding agasat ko, nanang. Ala, say-saya atin yung arod Katsapay la kumata iti kabiitan apanawan. Ikanda kami matan kinitatang mo iti apo ko. Kita mantalang amitan manong Fredo. Pwede lang ha. Gapotasaan ka nga agtaltalon, timo daw kan. Kaya limokmag ka pa yan. Nagmayatin ta pagbagay manong. Gimwapo ka mo iti kas taunay. Na, kasala ko na muta pangit akasigod. Ay kit pudno mo manong. Ita kit nagbalin ka mo iti na tao. Supra ka mo't. Pwera ang manong. Dakkelan ti nagbaliwam. Makita mo ita, ti pikto na dya insurok king ka. Hun nga Rod. Mariknak mo't laang tigimin awaan ti biyag ko sa ka. Ibagbagak to magking ka manong. Iso asaan na masasayar ti ringnam, ibagbagak ka nagbalin ka na tao. Hanya laki din manong. Ulay, lumugan kayo ni Tikadwam. Ay, si ka mag-aamday ta manong Fredo. Lumugan kayo. O may kalori, lumugan tan. Sige manong.
Sa di nung tipapanan nyo aya, dahil tulod kayo, tamno saan kayo magmagna. Itulod ko ni Lori di ta balay da, manong. Pinaduak ta da pinasyar na agayem na. Kayan ayat mo ka din ni Ading Lure. Agar-ara magpailayang manong Prido. Kas nagayam. Sige nga Rod, tayo tulod kayo. Ay, naimbag pa'y dadya agayam mo ta nagmayatan ti biyag na. Idi kat padpadam lang nga marigrikat. Saan mo't abimak nang no saan agapukin ni Loring? Uray basta bak na ang itan ko naman. Bak nang agpay so, saan mo't anapintas di asawa na? O, di agbabae latan iti napintas. Babae ka, kastaki din ti ibagbagam. Siyempre, anya ti kagunggunaan na ngay abak nang no saan nga usaran ti kinabak nang na. Pay nga takas dyan ti pa nagkita kanyak ni Lore. Itay naglugan na iti lugan ko. Kasla nagpagkat ti pa nagkitkita na. Kasla adda kayat na nga ibaga. Wano? Kras naki de. Mga rami da kiti pamuspusan. Tapno kita kami. Nagpintas ni Lore. Kaubingan na. San nakaskin ni Lore alaad? Mabalin ko, apagbalinin ni Lore, ababae, no kaya't nalaki de. Si kamat ta dita sirok ti kayo, ading Lore. Asino ti urayam? Agur-urayak iti pagluganak manong. Papanamaya. Agpaili Umay ka na, tagpaili akmat. Mapanak agbayad iti bilmi iti kuryente. O sige manong, kaya't kuman ti lumugan kan ka. Ay, lugan mo kunak kuma. Ala, mangan ka mga naling. Ato, to in order ko. Awan nga tati makakita ka data ditoy. Awan mo siguro? Kunuray man na da makakita. Awan mo't madingar aramidan ta. Mangmangan talayang mo't. Amo, Manong Fredo, magustuak man ti lalaki akaskan ka? Ha? Tapay mo'y. Wan ata aminan, addakan ka. Adamot yun asawak. Arman ka kuma. Awan mo't parikot kanyak madan asawam. Ha? Tinapatag, sa anak abaybayan, kan maitid mo amin akasapula. Oh? Agpaisaw? Agpaiso! Naragsak ka mata si Mang Put, Fredo. Wala ta. Awanan sa pulag iti biyag ko bakit. At dami ng kanyak ita. Agpaiso? Uwan mo. At dami ng kanyak, Lore. Anya aluri. Ha? Nailawan ko matan. Sure ka ti, Loreng. San ka di napimpintas no, Lore, ti awag ko keng ka? Ay, injak kayat. Adan sa bali nga akin nagan iti dayta dito'y lugar tayo. Kay kayat kulat ta tinagan ko tiyawag mo kanya. Ay, sige, no saan mo akayat? Di Loreng latan. Pasensya kan Manong Orly ngam isardeng munti umay dito'y balay. Gapo ta busted kan. Anya? Nagkas ang mutin na ito panang busted mo kanyak, Lori. Nang namnamak pa'y mut akayat nak. Sorry laangan ngam naamiris ko nga awan turong tibiyag ko no si katipaki asawaak. Gwapo ka nga agpaiso ngam amok adinak maipaayan iti napindas a masakbayan. Sino ngay nga ro tinabiro ka makaipaaiking ka itinapinta sa masakbayan? Awan bibiyang mo iti dayta, Manong Orly.
Kasta, binasted mo ni Orle? Wan Fredo, awan tumat lang ti maganap ko kan kuana. Nasayad mo nga ron no kasta. Kabuta jacket nga adda kaagaw ko kin ka. Saan ka amadanagan? Tasi ka lang ti biyag ko, awan sa bali. Kunaklakid din no kayan ayat mo ni din ni Orle. Ngam, nasayad mo. Saan mo pa asinong bata? Planok mat ko man asong batan. Ngam, nakita ka bigla, nagbaliw adagos ti panunot ko. Imbaglangan at inlugan kayo iti tiday di agon daway. Talaga siguro anay kadang ada tati para ititunggal maysa. Alangarot, magandan. Kalpasan na, ag-check-in tantang. Saan arumbang amarabianak, taamangan lumakadlaw ni Lorraine. Traidor at talaga daya manong Fredo. Jakla yung pagar pa babae na gaya man ni Lori. Naskin nga ipakita ka ni manang Loring nagiti video kin ladawan anaalak. Manipod iti restaurant. Aging nga imunag da iti hotel. Awanan ka iti bain manong Fredo. Isumot laga mabinasted na kun ni Lori. Tagayam, addan relasyon da. At dalang aro din asawa na kin napintasan ti biyag na. Saan pa ilang amap na? Oh, apay Orly. Aday bagam ka ni Fredo. Awan ditoy, napanagbayad iti bill mi iti silaw. Amok ngawan nito manang Loring. Oh, apay nga rod nga imay ka nga eh. Imayak tapno ipakita king kada gito Anya nga minday taya. Mabit lang. Taday pabuyak king ka. Manang Loring. Nasaya at matanagawid kan, Fredo. Abay, ada ka di paramid mo bakit? Adda, Anya na ita? agimpaki kan, kat pumanaw kan itamat laang. Ni. Apay, paparawon nakmatan bakit? Awanan ka iti bain? Syakti na magbalin kan ka tao? Itatanan anay ka na tao? Isukat nakmatan iti ubeng kan na pinpintas? Ni. Anya ka din na kay bagbagam bakit? Ay, saan ka na makapaglibak? Imay dito'y ni Orly, kat ada impakita na nga ebidensya. Manipod iti panangan yu iti restaurant, agingga iti isasarek yu iti hotel, akadwam dayjay alori. Kuha bakit iti? Isumat lagayam alori. Kunam kanyak, tamay lawlawan ka lang amang ibalbalikas itinagan na. Pakawanan ako mabakit. Sorry talaga. Isin ako ni Lore. Pumanaw ka ni tamat laang. Ha? Gaputa inamin matlaang ni Orly kanyak. Asa anak nga ay ayatan at ilaang kwarta ti inayat mo kanyak. Oo, saan na po Lore Loreng? Urayan niya pa iti bagbagam. Saan ako na mamatikan ka? Ala, agimpaki kan kat pumanaw kan. Tilaang badom ati mabalin mong alaan. Anya? Awanan ka itibayin, Orle. Gapukin ka, insinan akong tasawak. Sikat yawanan ba Inaagaw mo ti babae nga yatak. At dalang arudan king kati amin. Agawan nak pa ilaeng. Gaputas siyak ti kayat ni Lore. Kayat nakalaeng gapo iti kwartam. Amumot nga armak. Inaagaw mo pa ilaeng. Isu akwitstan manong. Agpada talaeng anapukawan. Anya laki dain. No, para ka ni Juan. Para ka ni Juan. Kat para ka ni Pedraw. Para laang ka ni Pedraw. Saan ka nga agagaw? Iti saan mo ako kwa? Anya laki dain. Mapagayam. Ditan tinagpatinggaan ti may sapay apara. Dito'y drama tayaw. Anya laki dain. Insurat ni Miss Grace. Isang sagot ka na kayaw ti Danmar's YouTube channel. Agyaman kami, itingkay, panang tarabay.